Sundor chukri khan bi kiba to ase. Sathi, maiki khan tu eku kam nai. Maiki bi maiki ase de. Maiki morom korile bi, ki korile bi, kam na ulabo. Utu chukri kon ase? To, sundor nohoi. Ami laga suku tu chari bole na pare hoise. Hi. Hello. Ahi ase na? Hoi. Sabi to. Sathi. Eku kam nathakia maiki itu pra apuni ke pakla kuri dibo de. Sabi? As, sathi, apuni bi manu ke eneka nakobi na. Tai bi manu nohoi kena sai naki? Maiki pra manu ke kineka pakla kuribo? Maiki to mota la te ase to. Dunia te maiki laga takot bishi ase to. Sabi, takot bishi thakia Samson bi maiki logot giri jaise. Aru dangor ashirwad thakia King David bi maiki logot giri jaise. Tushi, Samson to Samson ase. King David to King David ase. Aro Rukhu to Rukhu ase to. Bura buri la kotha aro ajikali la kotha compare na kuribi. Chal. Tai bi moi khan la classmate ase. Hoi, hoile bi tai tu bhal chukri nohoi. Ene chukra khan logote party jai thake. Kyo to, aji tu mijon rukhi thaki laga din ahise de. Hosa ahise. Rukhu, Toshi. Hello. Apuni dujon hodai din church jai thake. Church jai kene ki kuribo? Aji to eke logote chukri lagate birabole jabo. Ahibi na. Kyo to, apuni dujon bi church te ahibi na. Kitiaba to church jaile bi bia nohoi to. Ishwar la kotha tu sob jani loise. Hodai din church jaile bi kam nai. Ekbar church te jai kene Ishwar logote ashirwad mangise koile itu pura kafi ase. Hey sathi, eneka nakoibi. Itya apuni koa kotha tu galti ase. Ishwar laga kotha sob jania manu dunia te kon bi nai. Ishwar laga kotha tu kali koa tu aji bi kobo, aji koa tu kali bi kobo. Hodai din hitu hi koi thakibo. Najana ki thakise, church te jaise koi kene jania nishina bishi nakoibi. Ha, Bible te koi kena ase to. Apuni khan jawan time te ki kam kuribole mon ase, khushi kuribi koi kene Bible te likhi di ase. Ami khan khushi kuribo lage. Ki kuribole mon ase, kuribo lage. Apuni dujon logote ami kobole mon ase. Ami khan jawan time te pra khushi kuribo lage. Nahole tu ami khan buri bura hoi piche te khushi kuribo naki? Itya time ase, etu karne khushi kuribo lage. Etu karne ami khan lagate ahibi, khushi kuribo. Bible te koa tu itu nohoi to, sathi. Jawan time te khushi pra thakibi koa tu, Ishwar laga kam khushi pra kuribi koa ase. Sathi, ami khan ki ki kam kura tu sob last din te judgment thakibo koa ase. Ha, Toshi, Bible te likhia to eni likhi kena ase. Ketia bi nahobole laga kotha ase. Pagla kotha nakobi. Kyo to Japu, inika nohoi. Inika ase. Apni ki bijon phelai, ami ki bijon phelai, moi khan nijor nijor harvest kuribo. Aro ami khan ki ki kuria laga kam tu nijor nijor laga Ishwar pra reward dibo. Chol, jabo. Tai duijon pra jana nishina duijon ke bishi hika ase. Hosa se, guta gori nishina manu bi nahoi. Aji kali jawan life eku najane khan. Edin moi jon pra lesson eta thik hikai dibo. Hikai dibo. Chatani banai dibo. Tai khan ki koribo paribo moi jon lagate. Temptation koa tu, ami temptation ase koi kena Satan chehera loi kena na aibo. Temptation tu sundar chokri, sundar chokra nahoile bi, poisa monjur laga niyam ekta pra ahibo pare. Itu bi nahoi kena temptation tu manu ke suku julia kha loa, pan sada cigarette naholeu moi khan pra bhal pa nishina ahibo pare. Itu karne ami khan hoshiar kuri kena Ishwar takat mangi kena pratna pra kheta dibo lage. College life thik pra enjoy kuribo lage. Hosa ase. Apni koa tu thik ase. Aji ami khan program ekta banabo. Acha. Sushi nathakile class te alsi ase. Sushi, apni kile deri hoise? Taijon ke rukhiya karne ase to. Chal, chal, class jabo. Aji ami khan sob ase to. Aji class te ki koribo? Moi to class lobole alsi ase aji. Moi khan kiba program banabo bhabi ase. Sushi. Catch. Sushi sir aishe. Morning. You may take your seat. Thank you, sir. This morning, we will take up the lesson, Relative Duties of Young Men. Who wrote Relative Duties of Young Men? And what exactly the author wants the young men to learn out of this lesson? Sushi? Sorry. Pune? Sorry, sir. Anyone from the class who can tell me? Henry Ward Beecher. Sir, the author wants to refresh the young man with some thoughts respecting their relatives. For example, the relatives which the young man sustains to the parents, employee themselves, and to the community or country which they live. Sir. Okay, well done. That's the spirit of a good student. As a student and as a young man, you have a great deal of responsibilities to yourself and to the society. Tasha! Tui ke kun pra cigarette khaibi koa ase? Ei? Kun pra kini kini khai ase? Ha? Kun pra hikai dise? Kobi? Ha? Kun pra kinise? Uncle Sanglung na dukan te kini lise. Aji naseribo. O pan biri nakhaibi, chor nakurbi koi kina. Girja te koi. Misha mishi dikon. Tai nijor hi ami la bacha ke poison dise. Misha mishi dikon, Saitan dikon. Aji nacharibo. O dikon Salono. Hoi, ki hoise? Amar bacha ke cigarette bikai dise. Hoi, bikai dise. Kiba ase? Misha mishi dikon. Girja te cigarette modu nakhaibi koi kina nijor laga ghor te bikri kuri kena bacha ke poison dise. Eku kam nahoa dikon, cheri dibi. Tumi ami ke Saitan dikon, poison dia dikon koi ase na? Moi ketia bi nacharibo. Ki kuribole mon ase? Bacha ke poison dia manu ahibi. Ki kuribole mon ase kuribo. Hui, nacharibo. Hui, nacharibo. Hui, khilibo. Khilibo. Hui, nacharibo, khilibo. Hui. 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 Nacharibo. Hui. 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 Nacharibo. Hey. Hui. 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 Kile eneka jhagara kuri ase? Cheribi, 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 cheribi. Kile eneka jhagara kuri ase? Tai pra moi ke Satan dikon koi ase. Poison dia dikon koi ase. Moi bi sono ke nacharibo. Ketia bi nacharibo. Manu ke murai dia manu koi ase. Kile eneka jhagara kuri ase? Iman students age te eneka jhagara kuri thaka toh saram nai? Etu toh bishi galti ase. Kha manu bi galti, bikri kura manu bi galti ase. Sabse biya toh duijon mon namili kena eneka jhagara kuri hi biya ase. Sabi to. Sabi ke sabi to. Manu laga point hi leading ase. Moi khan thik pra check kuri kena khelibo lage. Khele time te tui aro tui pra rukho ke jokhom kuri dibi de. Okay. Koribo, koribo. Tai khan ke sabi to. Kill you, man. Aji tu ami khan haraishe. Next time te hi thik khelibo. Guri dibo. Okay, I'm coming. Okay, bye. Rukho. Hello. Church jabo, ahibi. Church bell maribole ase. Eki logot jabo, ahibi. Toshi, ami aji church na jabo naki? Ami kam ekta ase. Etu karne apni ek jabi de. Sunday din te ki kam thakibo? Chal, eki logot jaina ahibo. Ami aji gao bi thik nai. Apni hi jai thakibi. Acha, moi jai thakibo. Pisi te hi eki logot jabo. Okay, beya napabi de. Acha, moi jai thakibo de. Kon ase? Ami ase, ahibo paribo? Ahibi. Ahise de. Oh. Rukho ase to. Ahi kena boibi. Aji tu ki kuribole ahi ase ho? Eni birabole ahi ase. Rukho ajikali ki ki kuri thaki ase? Eku bi nakure. Ki ki bhabi thake? Bhabna bi eku nai. Nai, misha nakoibi. Ami apni ki bhabi ase, ki kuri ase, sob jani ase. Apni kineka moi laga mon janibo? Rukho, ami jani ase, apni Puni ke bishi bhal pai na? Rukho, apni Puni ke bhabile bi apni napabo. Ami kile napabo? Rukho, apni jani ase, Puni tu kinika manu ase, aro apni kinika manu ase. Apuni bi manu ase, ami bi manu ase, ki hoise? Rukho, ajikali chokri khan chokra kinika type bhal pai jani? Chokri khan tui laga type bhal napai de. Kintu hoile tui tu 18th century standard te ase to. Baba bi ahia nai, pune bi ahia nai. Aji ki hoise o? Pune! Apni ki kuri ase? Ama. Pune, kile iman khaise? Baba para dekhile moi jon ke morai dibole ase. Ama, ami bhoi lage. Bhoi lagile kile khaise? Aya, pune, maki khan tu iman nakhabo lage. Ama, mota maki eke nohoi. Mota maki ki alag ase. Avino ama dujon rokho kote birai najane. Ami ke choto moto kam te bi sabole dibo neki? Baba, moi najane. Kile nahude? Baba, rukho bi aha ase. Kile kali rati ghor te aha nai? Baba nagumai na rukhi ase. Deri hua karne sathi ghor te thakise. Rokho, kali rati kote gumai ase? Kile ghor te ahai nai? Rokho, bia kam kuri ase. Chehra bishi alag dikhi ase. Ma, ami eku kuri nai. Rokho, itya tu hikhabole time par hoise. Ama baba khushi napai kam tu Ishwar bi khushi nahobo. Bhal kam hole bi, bia kam hole bi, nijor nijor laga reward pabo, bhabi lobi. Khabi. Dui pan diu da. Moi tu bi khabole mon hoi ase ho. Pan lobi. Pune, ajikali chokra ekjon pra apni ke bishi bhal pai ase. Misa nakoibi na? Hosa ase. To kon ase? Rukho, ahibi na. Rukho. Ahise? Hoi, ahi ase. Kot jai ase? Ini birai ase. Cigarette khabo? Dibi. Cha. Pan khabi. Ahibi, birabole jabo. Rukho, dunia te duibar nathakibo. Tui ki kuribole mon ase, nakurile dunia te thaka ki labh ase? Hosa ase. Itu karne tui ki khabole mon ase, ki kuribole mon ase, kuri lobi na. Sathi, apni kowa toh hosa ase. Ahibi. Sabi, itu jaga bishi sundar ase. Hosa, moi toh first time ahi ase. Rukho, sabi. Utu ami khan gang thaka jaga ase. Jaga tu mamuli nohoi. Bhal ase. Oh, thakibi. Boss la phone ahi ase. Hello. Yes, boss. Pune. Sabi to, jaga to bishi sundar ase. Hoi to, bishi sundar ase. Hoilebi, etu pra sundar kiba ekta ase. Ki ase? Apni ase. Manu ke ena nakoibi, sorom lage. Pune, kotha ekta kobo de. Ki la kotha? Pune, kun bi moi ke kobi, koribi koa nai. Hoilebi, ami mon te hosa pra ula laga kotha ekta kobole mon ase. Ki la kotha ase ho? Ami apni ke bishi morom hoise. Poila to apni ke bhabna te bi nai. Yes, boss. Hoilebi, jitia apni ke log paise, ami mon te lagise. Itia to ami laga mon te morom thaka ketia bi hatabole naparibo. Ami hosa pra apni ke morom hoise. Hoilebi moi ke morom nakoribi, aro moi karne time naphilabi. Pune, ekjon bi ekjon ke morom koribi kobole naparibo. Aro ekjon bi ekjon ke morom nakoribi kobole naparibo. Morom to khushi ase. Mon te ulai. Morom laga takot to bishi dangor ase. Kala thakile bi buga ho jai, buga hole bi kala ho jai. Apni ami ke bhal paile bi napaile bi, ami to apni ke morom ase. Yes, boss. Itia pra jaldi abo lage. Okay, ami dujon phat ahibo. Ami to apni laga morom napa tak nacharibo. Rukho, ami. Pune. Rukho. Ami khan urgent kam ekta ulai ase. Moi khan age jai thakibo. Kali 10 baji te meeting ekta ase. Apni bi ahibi de. Acha, ahibo. Pune baba, uthi kena cha khai lobi. Ajikali Pune tu ghor te iman na dikhe hoise, ki hoise? Pune tu tuition jai thake. Pune tu phojor te bi, sam te bi tuition jai na ki? Pune ama, bacha ke bhal rasta hikai tu apuni laga kam ase. Ghor ekta bana tu ami laga kam ase. Pune baba, apni kile kotha enika koi ase? Pune tu kam bi bhal kure, kitab bi bhal ke puri ase, duijon tu bacha etu hi ase. Ami jon la hat te thaka time te hi Pune ke khushi pra thakibole nadile, shadi hua piche te mota bia paile, Pune tu hodai din mon dukh hoi kena thakibo to. Moi jon laga bacha ke itia pra niyom bhal khan ke hikai dibo lage. Pune bia ki ase? Kam bi thik thak kure, kitab bi bhal ase. Apni na uthia time te hi tuition jai, ghor te ke ami ke modot dia tu kun hi kure? Pune na hoi kena. Pune ama. Kotha bishi nakobi. Pune laga bia eku nai de. Tushi, apni ami duijon laga condition sob jane. Itu karne apni complain nakoribi. Isor logot prarthana hi koribi. Para tak apni laga darkar sob sabole koshish koribo. Dangor manu koribole ama kotha manibi. Hoi, ama, manibo. Tushi, suku para dekha Isor tu ama ase. Hoi, jani. Kot kot jaile bi Bible kotha, Matthew 6:33 tu na pahoribi. Itu hi apni laga takot koribi de. Hoi, ama. Isor, ami laga bacha ke jon jaga jaile bi, ini kam korile bi, apuni laga morom, shanti, ashirbad thaki dibi. Amen. Apuni khan moi ke rukhi ase na? Hoi, apni jabo karne. Ki hoise ho? Rukho, itya tak bi aha nai. Oh, Tushi ke drop kuribole aha ase na? Hoi. Jo, jai thakibi, deri hobo. Hoi, ama. Tushi. Jo, jai thakibi. Apni khan ke bi dukh di ase, Tushi nimite. Eku nohoi, aunty. Abino, Rukho aha nai? Rukho aha nai to. Rukho ghor te aha nai? Eke logot drop kuribole kotha asile, Rukho tai ghor te aha nai, ami ekla hi ahishe. Tushi, kot kot thakile bi Isor ke napahoribi de. Hoi ma, moi jaise de. Apuni khan ke chari kena jabole mon nai. Hoile bi kitab puribole nimite jabo lage. Uncle ke bye bye koibi. Uncle, bye bye. Uncle, bye bye. Uthai nidibi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mithai ani dibo de. Kitab bhal para puri kena, dangor service ekta dhuri kena ahibo lage de, Tushi. Hoi, ami karne prarthana kuri dibi de. Hey, boss aise. Sob aise na? Keu to. Itu kun ase? Tai to Rukho ase, Dimapur pra ase. Muk te ki kotha ulai sob korea mota ase. Ekdom para khatra chokra ase. Eku mon chinta nakuribo. Kyoto, kile deri hoise? Apni najane, Napoleon pra 5 minute deri hoa karne ekta desh ke jitibo napara to aji pra jani lobi. Aji aman yate jama kuria matlab to Burma pra aman la hatiyar kinibo karne ase. Itu karne aman sob poisa rasta bisaribo lage. Kun kun hoile bi mon sapha kuri kena poisa paile bi hatiyar karne chulabo. Aman sob itu mission success hobo karne aman laga time, dimag, itu khan di kena sacrifice kuribo lage. Sob manu itu thik pra bujibi. Thik ase, boss pra koa tu bishi khushi ase. Aro thik point hi koi dishe. Dangor business kuribole laga bhal somai itu. Ami khan miss nakuribo lage. Sathi khan, itu karne ami khan sob manu aji pra ki ki kurile bi, kot kot jaga te poisa pabo, kheti hoile bi, ghor hoile bi, sob bikiri kuri kena ami khan paisa toh thik time te pra anibo lage. Nijor karne bhabna thaki kena kam kurile ami khan la kam toh ketia bi success nahobo. Sob manu eki hath milai kena kam toh kuribo lage, kuribo lage. Itu mota khan la kam ase. Ami laga kotha ete pra ses hobo. Boss is right. We'll do how much we can. Mr. Keheto is wrong. What a man can do, a woman too. Until and unless you treat us equally, our business will not succeed. Mr. Boss, please treat us equally. Hey chukri, chup chup thakibi. Tui khan ki kuribole paribo? Boss pra koa tu thik ase. Kotha bishi nokoi kena kam pra dikhai dibo. Kotha bishi koi kena kam nokurile to ki kam ase? Excuse me, boss. About the business, information in detail, price of international and local, and how much amount do we need for? Oh, moi khan business nimite information dia tu moi khan kiman takat lage koile 1 crore 50 lakh lage ase. 50 lakh tu moi khan laga hatiyar kinibo lage. Dusra thakia 1 crore tu heroin kinibo. Heroin kini kena profit tu 3 crore pabo. Inika hoile ami khan jurisdiction tu ami khan cover kuribole paribo. Itu information nimite di ase. Aji aman yate jama kuria laga program success hoile to government, public aro ki ki society hoile bi aman laga niche te thaki jabo. Itu karne kun kun hoile bi itu kotha to dusra manu ekjon ke bi janibole dise koile to guli pra bujai dibo, tu janibi. Guli itu pra judge kuribo. I swear. I swear. I swear. Itya to aman meeting yate pra ses hoise. Poisa to ji hoile bi itu moina 5 tarik age anibo lage. Yes, boss. Rukho, sathi khan puribole ja ase. Toshi bi puribole ja ase. Apni kot pora puribole bhabi ase? Ama baba, ami aro kitab naporibo. Ami business koribo. Ami etu decision kori loise. Rukho, ajikali laga dunia te kitab najane manu para eku bi kuribole naparibo. Aro kitab najanile apuni business kurile bi manu para apuni ke biswas nathakibo. Ajikali kitab puria sathi khan kitab jani kena dangor officer dhuri kena wapas aha din te apuni laga baba ama logote khushi napabo. Ek din laga decision phat loa para hi apuni laga life khushi hobole na olabo. Aro bhabona kuribi, apuni business kurile bi ki laga business kuribo? Baba ama logote bi kobi. Baba ama, baba pra koa bi thik ase, bhal ase. Hoile bi ami business kuribo. Ki ki business hoile bi poisa paile to ami kuribo. Ajikali manu ke poisa pura rule kore. Etu karne poisa thakile napara laga nai. Dunia te poisa thaka manu pura rule kore. Etu karne ami business kuribo koi kena ami decision kuri loise. Etu karne baba ama, moi laga rasta morom pra block na kuribi. Ami business kuribo. Rukho, ki kobo? Baba ama logote nahudi kena apuni nijor khushi khushi bhabi kena ahile tu ami para sikhabole ki kam ase? Rukho, apuni ki kuribole ase? Khushi kuribi. Rukho baba. Aro ki ki kam kuribole ase? Aro ki ki kam kurile bi Ishwar ke naporibi. Business kurile bi, ki ki kurile bi, dunia tu apuni la hat thakile bi, Ishwar morom nathakile apuni ketia bi khushi napabo. Apuni kote kote thakile bi, ki ki kurile bi, Ishwar ke naporibi. Rukho, ami bi rukhibi. Apni kot jabole? Apni ja laga te jabo. Apni aji najabi. Next time te moi pra apni ke lobole ahibo. Aji to apni ama baba ke modot kuribi de, boini. Nai, apni nathakile to moi alsi lage. Boini, ami ghor te jaldi ahi jabo. Saise, aman kotha kuria business tu kali shuru hobole ase. Aman la taka tu komti hoi jaise. Inika chance duibar aman logote nahibo. Kinika kurile bhal hobo? Keheto khan bi ahi nai to. Ki hoise ho? Puni, tui jane, kotha bishi koa manu khan tu ketia bi kam nakure, janise? Hoi. Mota khan bi kotha dangor koi, hoile bi kam tu nakure. Moi dangor ase. Business nimite apni poisa kiman ani dise? Aji bishi napai hoise. Khali 10 lakh hi anise. Hoi, ami bi 10 lakh ani ase. Apni khali 10 lakh hi ase. Mota maiki ki alag ase? Moi khan laga gang ekta hi ase. Boss, aji to ami olop deri hoise. Ki nimite hoile ami laga ghor kheti sob bikri kuri kena ani bole hoisile, ami laga kheti bishi dur hoise. Ghor bi bhal nai, ekjon bi kini bole manu nai. Etu karne aji ami poisa iman anise. Hoile bi, boss, mon dukh nakuribi, mon dangor kuribi. Next time te ami kiman anibole paribo, ami anibo. Etu karne eku bi mon dukh nakuribi. Ami ase, ami napara laga rasta nai. Bishi anise to. Tui la sathi to? Rukho. Tai to ahibo. Tai to ki kam kore, kotha bi itu kobo. Ki kotha koi, kam bi itu kuribo. Tai sure ahibo. Rukho is our last hope. Oh, Rukho aise. Aise? Hoi, aise. Bishi bhal ase. ma. Aji ki hoise? Pune baba, aji ki hoise? Ek, moi ke nasubi, pune ma. Bacha tuition pra ai nai. Bishi jani kena thakibo pare de. Moi sob jane. Jaldi ghor te aini dibi. Pune baba, aji kile enika kuri ase? Pune ama, tui hodai prarthana kore tu, pune aro moi ke manu nisha khan khabo karne prarthana kore na? Itu tumi khushi ase na? Itu la kotha nakobi. Ami la prarthana tu tui ke modu khabo karne ase. Ami hi bia hikaise. Nijor hi bia hoi kena moi ke bodnam na dibi. Ami bear kuribole naparibo. Hey, chup, hosa ase. Hala nakuribi. Hat na khabo kole mati lobi. Nahole dujon ke mehen kuri debo. Khaibi. Rukho kile ai nai? Rukho, hobi moi khan bi ki ase to ekta nohoi. Hoile bi. Hoile bi tai aji kam ekta te jaise. Sabi to, kon ase? Oh, ama ase to. Ama, kile yate aishe? Pune, apni kot kot birai? Tui la khobor to bishi huni ase. Bahar jabole bi sorom hoi ase. Hoi ama, mon para koi tu thik hi ase. Hoile bi, sob apni nimite ulai ase. Pune, kile eneka koi ase? Apni ke morom koria karne, apni ke khushi kuribole di ase. Tui nijor laga life spoil kuri kena ami ke badnam na dibi. Ama, moi apni laga morom ki kobo? Bhal ase na bia ase kobo? Moi diri kena ai time te, modu khai kena ai time te, moi ke na lukai kena gali dise kole, moi eneka na hobo pare. Pune, modu khai kena rati rati birabi koise, apni ke badmas kuribi koise. Tui nijor hi bia hoi kena moi ke blame na kuribi. Tui ke lukai dia tu baba gali bole bhoi karne ase. Itu tu morom koria karne ase. Moi diri hoi kena ai time te, moi modu khai kena pagli hoi kena ai time te, ama, apni para gali de kena ama aro baba ke bi koi dise koile, moi eneka na hobo bi pare. Oh, sabi to. Ma duijon gali kena thaki ase oh. Kile gali ase na? Amar ama to moi khan ke bishi morom kore. Ama, itu apni laga morom ase. Apni laga morom bhal ase na bia ase? Itya to moi la life par hoise. Moi ke khushi kuribole dibi. Ama, moi jaise de. Se, ahi jao.